Nin i miet pyrdi siaw yong ka 29 tarik u bnai wa 2, 2026, da em i chah tuh kawi ka bike kawa em ya u registration number ML04D 3244, wa kawi ka scooty kawa em ya u registration number ML04D 8313, ha Dongmisngi, Jowai, West Jaintia Hills, Meghalaya. Hawa yaklam wa ki tre kani ka bike wa ka scooty da ong ki, kani ka bike wa kani ka scooty da chah tuh ki na i thaw wa jooh booh ya ki, iwa em hajan yung yong ki hi. Wei da ong ki leh wa i por chah tuh kani ka bike wa kani ka scooty ye u man ha i por kamwa 1 waje pyrdi synñiaw. Kamtæ da kyrpad ya ki lok ki jor wa kiwa yoo lane chem ya kani ka bike wa kani ka scooty, wow sñiawbha phi u ksoh ya ki. Ya iwon iwon i jingpyntip ye phi u phone ha uni number 6099967242, lane 6990907431.